I kečč kan a Sidna Ɛisa, i kečč s wul iferḥen, i kečč tudert-iw merra, heddu-yi daymen. Laslama-nwen, kunwi yellan d lmumnin n Sidna Ɛisa dinna di tmurt. I kečč kan, i kečč kan, ya nam a Sidi, i kečč kan. Aytmaten d yessetma, iqqar-awen Ssid-nwen Lmasiḥ, ma yusa-d walbeɛḍ ɣur-i, ur ikreh ara baba-s, yemma-s, tameṭṭut-is, arraw-is, atmaten-is, yessetma-s, ula d tudert-is, ur izmir ara ad yili d ṭṭaleb-iw. I kečč kan, i kečč kan, ya nam a Sidi, i kečč kan. Acu d lmeɛna ad yili walbeɛḍ d ṭṭaleb n Sidna Ɛisa? D Ssid-nneɣ iman-is i aɣ-iǧǧan lmeɛna n Yinǧil anida yettwakteb, ṭṭaleb ur yelli ara nnig ccix-is, lameɛna mkul ṭṭaleb ikemlen leḥfaḍa, ad yili sya ɣer zdat am ccix-is. Win ittusemman d ṭṭaleb di tmurt n Lezzayer, d win i yessutren lweɛdi i lemɛellem-is. Lameɛna ṭṭaleb-nni yesɛa diɣen lwajeb nniḍen. Di lwajeb-agi ay tettwaf lmeɛna i yebɣa ad aɣ-yessefhem Sidna Ɛisa mi ara yessawal i yiwen ad yili d ṭṭaleb-is. D lwajeb n ṭṭaleb ad yeqqim ɣer ccix-is, ad yeḥfeḍ sɣur-s, iwakken ara d-yuɣal am lemɛellem-is. Ataya wayen i yebɣa ad aɣ-yessefhem Sidna Ɛisa mi d-iqqar i win i t-itebɛen, ur tellim ara i yiman-nwen, tettufdam s ssuma tameqqrant. Tellam mačči kan d imdukal-iw, mačči kan d inigan-iw. Akken neḥfeḍ ayagi, tellam diɣen d ṭṭulba-w, ara iḥefḍen sɣur-i, iwakken ara d-tuɣalem akken lliɣ nekk di ṭṭbiɛa-nwen d wayen irkul txeddmem. I kečč tudert-iw merra, heddu-yi daymen. I win ittusawlen ad yili d ṭṭaleb n Sidna Ɛisa, llan tlata lecruḍ. Amezwaru, ṭṭaleb yessefk ad iḥemmel Ssid-is Lmasiḥ akter n baba-s neɣ yemma-s, akter n tameṭṭut-is d warraw-is, akter n watmaten-is d yessetma-s, yessefk ad t-iḥemmel Ssid-is akter i iḥemmel iman-is, ma ulac, ur izmir ara ad yili d ṭṭaleb. At uxxam-ik a gma, ur fhimen ara acuɣef tbeddleḍ ddin, acuɣef truziḍ akken qqaren. Kečč tḥemmleḍ-ten nezzeh, iɣaḍ-ik lḥal ad ten-tesḥezneḍ. Lameɛna deg lǧiha nniḍen, Sidna Ɛisa iqqar-ak, ma tebɣiḍ ad tiliḍ d ṭṭaleb-iw, yessefk ad iyi-d-terreḍ d amezwaru, ad iyi-tḥemmleḍ akter n baba-k d yemma-k, akter n warraw-ik d tmeṭṭut-ik, akter n watmaten-ik d yessetma-k. Ur ttabaɛ ara abrid isehlen, sebbel iman-ik, tbeɛ-iyi. Lxatima amezwaru, ilzem-as i ṭṭaleb n Sidna Ɛisa ad t-iḥemmel s wul-is irkul. Imiren yessefk-as i ṭṭaleb-nni ad itbeɛ Ssid-is kul ass, mkul ssaɛa, mačči kan mi s-yeɛjeb lḥal, neɣ mi yeshel fell-as ubrid. Yenna-d Sidna Ɛisa zik i ṭṭulba-s, win ur netbeɛ, win ur nɛebba ara ṣṣalib-is, ur yi-itbeɛ ara, ur izmir ara ad yili d ṭṭaleb-iw. Lweqt mi d-yenna imeslayen-agi i ṭṭulba-s, Sidna Ɛisa iteddu-d ɣer lmut ara immet fell-asen. Isefhem-asen yessefk ad heggin iman-nsen ad mmten ula d nutni fell-as. Ibɣa ad ten-isseḥfeḍ ad ilin akken illa netta, ad tebɛen lmital-is. Ur yeshil ara, aytmaten d yessetma, ad nqabel lmut f wudem n Sidna Ɛisa. Lameɛna ma nḥemmel-it akter ay nḥemmel iman-nneɣ d wayla-nneɣ deg ddunit, s lefraḥ ara nsebbel iman-nneɣ ad nexdem lebɣi-ines. Meyyzet ulawen-nwen, kunwi yellan d lmumnin n Sidna Ɛisa, akken ttmeyyizeɣ ul-iw ula d nekk. Ɛni nḥemmel Ssid-nneɣ annect-agi? Ma yella nḥemmel ayla-nneɣ d tudert-nneɣ akter n Sidna Ɛisa, ma nugad ad nemmet fell-as, neɣ ad nsellem iman-nneɣ ad nexdem lebɣi-ines di kulci, ur nuklal ara ad nettusemmi d ṭṭulba-s. Lḥaǧa tis tlata i d-issuter Sidna Ɛisa sɣur win i t-itebɛen d ṛṛay-is neɣ lebɣi-is. Akken i d-yenna zik i ṭṭulba-s, win ur nsellem ara ayen irkul yesɛa, ur yezmir ara ad yili d ṭṭaleb-iw. Ay gma, neɣ kemmini a weltma, telliḍ d lmumen n Sidna Ɛisa, lameɛna teqqareḍ, Ur zmireɣ ara ad ḥemmleɣ Sidi-w s wul-iw irkul. Ur zmireɣ ara ad mmteɣ fell-as ma yessuter-iyi annect-agi. D tidet, ula yiwen deg-neɣ ur izmir i leḥwayeǧ-agi s tazmert-nneɣ. Lameɛna nezmer ad s-nini s wul, a Sidna Ɛisa, ur zmireɣ ara nekk, yerna ur bɣiɣ ara. Lameɛna serrḥeɣ-ak lebɣi-inu, sellmeɣ iman-iw s lekmal ad xedmeɣ ala lebɣi-inek, ad iliɣ d ṭṭaleb-inek. Imiren ad naf nezmer i kulci s tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus ilan deg-neɣ. Ǧǧiɣ iman-iw ɣur-k, ɣur-k ay amsellek, am yiwen uqcic ameẓyan, a Sidna Ɛisa ilhan. Ul-iw d lǧetta-w, tura mačči inu, kečč i yi-isellken, d kečč i yi-imelken. Win ilan d ṭṭaleb n Sidna Ɛisa yessefk ad yeḥfeḍ amek ara ixeddem fell-as. Acu d lxedma-nni? Deg Inǧil n Luqa, tasuret tis 4, Sidna Ɛisa yeǧǧa-yaɣ sin lmetul i aɣ-yesfehmen ayagi. Amezwaru, d lecɣel n ṭṭaleb n Sidna Ɛisa ad ibnu tajmaɛt n Sidi-s deg wanda yezdeɣ. Kunwi yesɛan tektabt Inǧil, tzemrem ad teɣrem lmetel-agi. Sidna Ɛisa ur ihedder ara deg lmital-agi ɣef lebni i bnan s idɣaɣen, s lǧebs. Ihedder-aɣ-d ɣef tajmaɛt n lmumnin-ines iteddun di lemɛacra ikemlen yid-s. Ataya ihi lxedma n wid ilan d ṭṭulba n Sidna Ɛisa. D lecɣel n lmumnin-nni ad ddun di lemɛacra n way gar-asen, ad d-rnun wiyaḍ ara inejmaɛen yid-sen, wid yumnen s ccahada-nsen. Lmital wis sin i aɣ-yesfehmen lxedma n ṭṭaleb n Sidna Ɛisa d wa. Ihedder-aɣ-d ɣef sin igelliden iruḥen ɣer lfetna. Yiwen yesɛa yid-s aṭas n lɛesker, wayeḍ drus i yesɛa. Nekni s lmumnin, nella di lemḥalla n ugellid yesɛan kan kra n lɛesker, wama d cciṭan aɛdaw n Ssid-nneɣ, aṭas i yesɛa deg lemḥalla-s. Anwa deg sin igelliden-agi ara yeffɣen d lɣaleb? Ɛni mačči d win yesɛan aṭas n lɛesker? Xaṭi, ay atmaten d yessetma, win yesɛan drus n lɛesker, ma yesɛa yid-s wid iheggan ad mmten f wudem-is, d netta ara yeffɣen d lɣaleb. Ɛni mačči akka i yeḍra gar-awen lhul-nni n kra iseggasen iɛeddan? Deg ddunit n wass-agi llan sin lmaḥallat, llan sin igelliden ittnaɣen. Yiwen ittusemma d agellid igelliden, drus iteddun yid-s. Wayeḍ d cciṭan. Aṭas i llan di lemḥalla-s, lameɛna mačči d netta ara yeffɣen d lɣaleb ass aneggaru. Aytmaten d yessetma, lmumnin n Sidna Ɛisa s wul, issnet, ma ur tceɣlem ara s lebni n tajmaɛt n Ssid-nwen dinna di tmurt, cciṭan ur ken-icewwel ara, ur yettili wara umenɣi. Lameɛna ur tettnernayem ara. Ma s wul tqeḍɛem ad tbeddem s tdukli, ulamma drus i yellan yid-wen, ma s tdukli tqeḍɛem ad tebnum tajmaɛt n lmumnin n Sidna Ɛisa di tmurt, ad d-ikker umenɣi gar-awen d wid ilan di lemḥalla nniḍen. Lameɛna nezmer ad nissin s tteḥqiq belli mačči d cciṭan d lemḥalla-s ara yesɛun awal aneggaru. Iqqar-awen Ssid-nwen ad tesɛum ḍiq deg ddunit, lameɛna ẓewret, nekkini ɣelbeɣ ddunit. Ula d kunwi ad tilim d lɣalbin s tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus ilan deg-wen. Iqqar-ak Ssid-ik, akken i d-iqqar i wid akk ilan d lmumnin-ines: win ur nɛebba ara ṣṣalib-is, ur yi-ntabaɛ ara, ur yezmir ara ad yili d ṭṭaleb-iw. Iyaw tura ad nɣer lwaḥid imeslayen-nni deg Inǧil i aɣ-d-iǧǧa Ssid-nneɣ Lmasiḥ, iwakken ara nefhem swaswa ayen i yessuter sɣur-neɣ. Deg Inǧil n Luqa, tasuret 14, laya 26, iqqar-aɣ-d Ssid-nneɣ Lmasiḥ: Ma yusa-d walbeɛḍ ɣur-i, ma ur ikreh ara baba-s, yemma-s, tameṭṭut-is, arraw-is, atmaten-is d yessetma-s, ula d tudert-is, ur izmir ara ad yili d ṭṭaleb-iw. Win ur nɛebba ara ṣṣalib-is, ur intabaɛ ara, ur izmir ara ad yili d ṭṭaleb-iw. Alaxaṭer anwa deg-wen, ma yebɣa ad ibnu, ur ittɣimi ara qbel ad iḥesseb timerẓiwt, ad iẓer ma yesɛa swayes ara tt-ikemmel. Amer mi ara d-isers lsas, ur izmir ara ad tt-ikemmel. Wid irkul ara t-iwalin ad bdun ad kellxen fell-as, ad inin: "Bunadem-agi yebda lebni, ur yezmir ara ad t-ikemmel." Ssid-nwen iqqar-awen iḍ-agi, kunwi i t-itebɛen. Iqqar-ak a gma, i weltma, qqim, tura ḥseb timerẓiwt. Ur ishil ara abrid n Sidna Ɛisa. Meyyez ul-ik, ma tebɣiḍ ad tiliḍ d ṭṭaleb yuklalen. Ma yella xaṭi, axir ur tettawiḍ ara isem n Lmasiḥ. Iqqar Sidna Ɛisa s lmital nniḍen: "Anwa d agellid mi ara iruḥ ad isker lfetna netta d ugellid nniḍen, ur iqqim ara qbel ad iẓer ma yezmer s 10,000 n yirgazen ad immager win i d-yusan s 20,000? Ma ur izmir ara, ad iceggeɛ ɣer ugellid nniḍen ad issuter tifrat." Ɛni yezmer agellid-nwen ad ittkel fell-awen, ay aytmaten d yessetma? Lxaṭer iqqar-awen, win deg-wen ur nsellem ara irkul ayen yesɛa, ur yezmir ara ad yili d ṭṭaleb-iw. Sidna Ɛisa yeǧǧa-yawen lmital aneggaru iḍ-agi, iqqar: "Lmelḥ d lḥaǧa lɛali, lameɛna ma truḥ-as i lmelḥ lbenna, swayes ara tɛeqrem?" Lmelḥ yettɣiman ccetwa kamel deg uxxam, ɣef lqaɛa n udɣaɣ neɣ ɣef ssiman, yettuɣal messusit. Awren-nni amellal yettemcabi kan ɣer lmelḥ, lameɛna acu i yenfeɛ? Ɛni teqqareḍ iman-ik d amasiḥi? Tettemcabiḍ kan ɣer lmumen n tidet? Neɣ telliḍ d ṭṭaleb inefɛen i Ssid-ik, win iḥefḍen ɣur-s, win ilan d lmital-is deg ddunit-agi yerkan? Win yesɛan imeẓẓuɣen i timesliwt, isel. Awal-ik deg wul-iw, yakken ur ictar uḍar-iw, ya afus-ik deg ufus-iw, ya lhedra-k deg imi-w, ya tiliḍ kečč d agellid-iw. Mazal tettili tektabt-nni i wid ibɣan ad fehmen amek ara ddun deg ubrid n Sidna Ɛisa. Ketbet i Lalla Werdiya neɣ i Ccix, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Sutret tektabt-nni ɣef i awen-heddreɣ ccher-agi, tura telliḍ d lmumen n tidet. Ketbet i Ccix neɣ i Lalla Werdiya, tabwaṭ n tebratin 141, Monte Carlo, Monaco. Sutret tektabt-nni ɣef i awen-nniɣ ccher-agi kamel. Kunwi zdaɣen Fransa, tessnem ass-agi tbeddlem ssaɛa. Sya ɣer zdat, armi d lexrif, ad tɛeddi nnuba-agi ɣef 9:30 deg Fransa, wamma deg tmurt, mazal-itt ɣef 8:30 lḥedd deg yiḍ. Am dima, nnuba-agi tettaweḍ ɣur-wen ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat n Radio Monte Carlo. Ar ddurt i d-iteddun, azul fell-awen. Awal-ik deg wul-iw, yakken ur ictar uḍar-iw, ya afus-ik deg ufus-iw, ya lhedra-k deg imi-w, ya tiliḍ kečč d agellid-iw, ya tiliḍ kečč d agellid-iw. Tudert i d-tefkiḍ, tudert i d-tefkiḍ, s leḥmala i d-tehdiḍ, ya s leḥmala i d-tehdiḍ. Tazmert i d-terniḍ, tazmert i d-terniḍ, yir tlelli i tewwiḍ, yir tlelli i tewwiḍ. Awal-ik deg wul-iw, yakken ur ictar uḍar-iw, ya afus-ik deg ufus-iw, ya lhedra-k deg imi-w, ya tiliḍ kečč d agellid-iw, ya tiliḍ kečč d agellid-iw. Fudeɣ sweḍ-iyi, fudeɣ sweḍ-iyi, ya lluẓeɣ sṛwaḍ-iyi, lluẓeɣ sṛwaḍ-iyi. Gujleɣ telliḍ yid-i, gujleɣ telliḍ yid-i, ḥezneɣ sferḥeḍ-iyi, ḥezneɣ sferḥeḍ-iyi. Awal-ik deg wul-iw, yakken ur ictar uḍar-iw, ya afus-ik deg ufus-iw, ya lhedra-k deg imi-w, ya tiliḍ kečč d agellid-iw, ya tiliḍ kečč d agellid-iw. Sawleɣ terriḍ-iyi-d, sawleɣ terriḍ-iyi, si tcerket tekkseḍ-iyi-d, si tcerket tekkseḍ-iyi-d, si lmut teḥyiḍ-iyi-d, si lmut teḥyiḍ-iyi-d, d tudert tefkiḍ-iyi-d, d tudert tefkiḍ-iyi-d. Ya awal-ik deg wul-iw, yakken ur icṭar uḍar-iw, ya afus-ik deg ufus-iw, ya lhedra-k deg imi-w, ya tiliḍ kečč d agellid-iw, ya tiliḍ.